Bayasong norok tabuk suk jorasak onek cibuk rokno nuk khana tei kok rok bo khana kana but tinini video o ang norok no sawi khana rinai emon koyekta cibuk ne bare o je abo rokno norok nugya khuna. Hello, ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel norok o channel o buini selai juda Kokborok facts saiman nai spider tailed horn viper. Bayasong mo cibukni sikar khlainani style kubungni cibungni selai onek juda norok video o nugui tongkhana mo cibuk bahai ke bengni pachingo nasigui tong but bayasong actually mo besi bengya mo cibukni khitungni kaisa part je spider eba beng haike ungui tongo aboni bagui bini bumung spider tailed horn viper hinjago. Mokok no mo cibuk no one of the most rare means manthogya cibuk sramo bo bini khitung bai bini sikar no phemlok na bagui samungo funango je sikar hai hinui chongthun je mo kaisa chikon beng se je furu sikar mo beng no chana hinui bini gana o phayo afuru mo viper cibuk abo rok no sikar khlayo puila mo cibuk no 1968 to West Iran o puila naituk jakmani Paradise flying snake. Bayasong norok tabuk suk joratui kwbangma jatni cibuk rokno no nukkhana ang tini norok no funuk nai birinai jat cibuk no bayasong mo cibuk South East Asia tei India khe Bengal Bihar Orissa o kwbangma barno nukjak kha. Paradise flying snake buphangni kaisa bedekni simi biru tei mo cibuk kaisa buphangni simi te kaisa buphango thangna bagui biru. Bayasong kisa scientist rok ke hai hinui sawo mo cibuk biria base baharo hinui but mo cibuk 350 feet hakchal jorasak bahari manu tei kisa scientist rok ke hai hinui sawo mo cibuk birnai jat cibuk hinui bayasong mo cibuk 4 feet jora kolok ungo tei bo chanani khe yongla sinjo lizard rokno chanani chajago bayasong borok munusurongni bagui khe mo cibuk kunu khatara ungya. Barbados snake. Bayasong norok world ni jotoni selai kolok cibuk regulated python ni kokto khana bini lokmani 23 foot but norok world ni jotoni selai chikon cibuk ni kok de saiman saimaya hinka malaidi Barbados snake bai je world ni jotoni selai chikon cibuk mo cibuk Barbados ni Caribbean island to manthogo tei borok ni lokmani 4 inch jora ungo mo cibuk no naitukka Stephen Beryl Hedis mungni borok mo cibuk asuke chikon ungo aboni bagui mo cibuk yongsa kuksa rok no chawi banchiwi tongo. Lipstick snake. Bayasong cibuk rungni kok chongka hinke no kosom tei brown color ni malnai jat langma ganang manei chini mokol buskango imagine ungui thango but kaisa kufur color ni cibuk chini wall to naituk jakka bayasong mo ungkha lipstick snake je nainani duthai kufur bini busak tei bini mokol blue color ni mo cibuk no Australia ni bolongo naituk jakmani tei World Forest Organization rokhe hai hinui sawo mo cibuk tabuk chini arto onek kisano tongsiwo World Forest Organization ni scientist rokhe hai hinui sawo mo cibuk kubuni cibuk rok hai asuk khatarnak ungya. Aboni bagui borok munusurok mo cibuk no naima matro no bono chajagui thango tei mo cibuk no painani bagui baksa borok rok kuti rang bo khibinai tongo. Tei bayasong tabuk norok ano comment khlai sadi norok amti hai cibuk rok no nukkada video chajaka hinke norok like share khlainai ni tapok baidi kebo kotal tini ane channel o phaika hinke ane kubuni video banai naidi tei video chajak tongka hinke ane channel no subscribe khlai naidi ano family o join khlai di jotono kaham tong baidi male fine norok bai kotal video o.